Coucou les amis, c'est Talking Angela. Verity et Chelsea sont partis dans la forêt. J'ai piraté leur ordinateur. Je vous montre une vidéo que j'ai trouvée sur leur ordinateur. Qu'est-ce qui s'est passé? Oh, j'ai juste pris une bûchée et j'ai fait tomber mon sandwich. Donne-moi le tien. Ah non! Bah Attends. si, il me reste que un. Non. Non. Verity, il faut partager. Tu as fait tomber, c'est tant pis pour toi. Les amis, est-ce que vous avez aussi hâte de retrouver tous vos amis quand vous allez rentrer à l'école? Si c'est ça, laissez un méga pouce bleu maintenant. Hein. Pouce bleu, pouce bleu, pouce bleu. Je pense que je vais garder ce sandwich pour plus tard. Combien tu peux me le donner? Attends, quoi? Non. J'aurai encore faim après la chasse aux fournitures scolaires. Maman, regarde, j'ai trouvé une liste pour les fournitures scolaires pour cette année. Il y en a une pour toi et une pour moi. Est-ce que tu es prête pour une chasse aux fournitures scolaires? C'est quoi ce challenge? Vas-y. En fait, tu dois trouver tous ces articles au supermarché. Tout ça? On va rajouter une difficulté à tout ça. Moi, j'ai beaucoup de bleu sur moi, donc je vais devoir trouver des fournitures bleues. Et toi, Chelsea, puisque tu as un t-shirt rose, tu vas devoir trouver des fournitures scolaires roses. Une gomme rose? Une règle rose? Oui. Des cahiers roses? Une trousse rose? Les amis, vous êtes dans quelle équipe? L'équipe bleue, Verity, ou bien dans l'équipe rose, Chelsea? Dites-moi dans les commentaires. Mais Verity, si je ne trouve pas toutes les fournitures scolaires qui sont dans cette liste, qu'est-ce qu'il faut faire? Bah tu vas perdre, maman. Verity, je vais gagner. On va voir. Moi je suis sûre qu'elle va pas trouver les stylos rose friction, mais je pense pas qu'elle va les trouver parce qu'ils sont vraiment bien cachés. Chelsea va perdre ce challenge. Qu'est-ce que tu as dit, Verity? J'ai rien dit, maman. Tu as imaginé des choses, c'est bizarre. Ok, bon, t'es prête? On mange tout ça. Attends, j'ai pas fini de manger, moi, regarde. Et toi aussi, tu dois manger ça. J'espère que c'est bon. C'est bon? Est-ce que je peux goûter ta mangue? Mais Verity, tu ne partages rien. Puisque tu veux savoir si c'est bon, je te dis déjà, c'est très bon. J'adore la mangue. Les amis, les adultes sont obligés de porter ces masques à l'intérieur du magasin. Donc, j'espère que vous me comprenez bien. Est-ce que vous m'entendez? Si vous m'entendez, laissez un méga pouce bleu maintenant. Bon, je vais essayer de faire super vite parce que j'ai vraiment envie de gagner ce challenge. Et je pense que si je trouve les meilleurs articles avant Verity, je peux gagner. Donc, en première, je vais trouver un stylo rose, comme mon t-shirt. Qu'est-ce qu'on peut trouver? Wow, il y a tellement de stylos. Oh, wow, regardez. Regardez ça. Ça, c'est magnifique. On fait comment pour écrire? Je pense peut-être qu'il faut continuer à regarder. On ne va pas prendre le premier stylo qu'on trouve. Il y a plein de stylos friction. Vous préférez lequel? Celui-ci avec plein de paillettes à l'intérieur ou bien juste le stylo friction rose? On peut l'effacer si jamais on fait des erreurs. Bon, allez, je dois trouver des fournitures en bleu. Regardez cette trousse dinosaure, elle est trop cool. C'est incroyable, mais c'est vert, donc je peux pas y prendre. Ça aurait été super bien un dinosaure bleu. Ici, c'est un coin girly. Regardez cette gourde avec un petit chat et des petites balles de polystyrène. C'est trop beau. Et là, tu auras ta boisson, bien sûr, et ta paille. J'adore ça, j'adore ça. Je pense que je vais prendre cette gourde. Regardez les amis, comme elle est belle cette règle. Cette règle vient de la galaxie. Tenez les extraterrestres. Non, je la veux pour ma fourniture scolaire. Désolée, au revoir. Regarde, un petit cahier rose. Ça, c'est parfait. 15 € pour un cahier? Non, ça ne va pas du tout. Ce n'est pas économique, ça. Là, on doit faire attention au budget. 15 € pour un cahier? Non, impossible. Je ne peux pas le prendre. On continue avec les recherches. Oh, regardez. Cette grosse gourde. Elle est bleue, je la prends. Oh, ça c'est génial.
gourdes sont magnifiques. Cette gourde me fait penser à une planète girly, avec plein d'étincelles partout. Oh, j'adore. Mais celle-ci est tellement trop chou, avec le petit chat à l'intérieur, entouré des balles de polystyrène. Et en plus, il y a une paille, donc je pense que je vais prendre celle-ci. J'ai trouvé plein de choses de la thématique de requin. Il y a cette trousse requin pour les garçons. Il y a ce sac à dos requin. Et les sacs à dos, c'est la chose la plus importante. Mais les requins, c'est plutôt garçons. Il n'y a pas de chose pour les filles. Oh, ce cahier avec plein de paillettes bleues. J'espère que Verity ne l'a pas vu. C'est magnifique. J'espère vraiment qu'elle ne l'a pas vu. On va essayer de le cacher. Ah, super! Un cahier rose fluo. En plus, il y a une offre. Tu peux acheter 3 pour le prix de 2. Super! Waouh, regardez celui-là. Il est bleu et un peu pailleté, mais voilà. Il est bleu, donc je peux le prendre. Ce cirel, c'est pour les filles. Je commence à être déjà bien chargée. Je vais aller en haut pour voir ce qu'il y a. Cette trousse, elle est super pratique. Regardez ça, c'est super pratique quand vous appuyez sur ce bouton. Il y a le taille-crayon qui apparaît. On peut tailler le crayon ici. Quand on appuie là, c'est le taille-crayon. Quand on appuie là, là on peut mettre, je sais pas, de petites choses. Et quand on appuie là, on peut mettre des gommes ici. Et pour mettre tous les crayons de couleur et tout, c'est juste ici. Ouh. Le problème avec cette trousse, c'est qu'il y a trop de roses. Faut que je trouve une trousse bleue. Oh non, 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 là-bas. J'ai trouvé une trousse bleue. C'est une trousse transparente avec une fermeture bleue. Mais ce qui est positif, c'est que cette trousse est quand même super grande. Regardez comme elle est large. Mais non, parce que il n'y a pas cette décoration, donc je vais pas prendre ça. Ah, regardez cette trousse bleue. Oh, il y a beaucoup de bleu, mais il y a trop de couleurs. De loin, je pensais que c'était vraiment, il n'y avait que du bleu. Il y a trop de couleurs. C'est une trousse en modèle de fée. Regardez, il y a des étoiles et des lunes. Waouh, j'adore. Non, je peux pas prendre ça, il me faut un bleu, sinon je vais perdre. J'ai trouvé une trousse, mais elle est minuscule. Qu'est-ce qu'on met dedans? Pratiquement rien. Oh, trop dommage. Ah, enfin! Regardez cette trousse, elle est bleue, avec des petits nuages. Et en plus, il y a un squishy, j'adore les squishies. On peut mettre plein de choses dedans. Plein de stylos. Regardez le squishy, il est trop chou. Oui, c'est bon, j'apprends celle-là. J'ai trouvé 3 trousses roses. Est-ce que je prends celui-ci, qui est super mignon, en forme de petit lapin rose? Ou bien cette trousse rose transparente. Comme ça, je peux voir tous les articles à l'intérieur. Si jamais il me manque quelque chose, je le verrai très vite. J'aime bien la forme d'ailleurs. Ou bien ceci, qui brille et qui est trop cool, je trouve. Je pense pas que quelqu'un d'autre aurait cette trousse. Mais elle me semble un peu petite. Je n'imagine pas une grande règle là-dedans. Non. Je pense que je vais prendre celle-ci. Mais non, ils sont pas bien cachés les stylos roses. Oh non, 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 il y en a trop, je peux pas les cacher. Oh. Bon, j'espère qu'elle va pas les trouver quand même. Hein. Il y a plein de choix, regardez. Celui-là, celui-là, du fluo. Non, non, non. Non, c'est impossible. Oh non, c'est pas bien ça. Chelsea ne doit pas gagner ce challenge. J'espère qu'elle va pas trouver tout ça. Regarde ce que j'ai trouvé. C'est un kit. À l'intérieur, il y a une règle rose, un stabilo rose et aussi un stylo rose et une gomme. Mais c'est pas rose, mais c'est multicouleur, c'est mignon. Mais quand même, j'ai le stylo, le stabilo et la règle. C'est génial, je le prends. Waouh! Regardez, ça c'est une gomme rouge à lèvres unicorne. L'extérieur n'est pas rose, mais la gomme, elle est rose.
Donc je pense que j'ai raison, je peux prendre celle-ci. Et Verity sera super jalouse parce qu'en plus, c'est parfumé à la rose. Ceci, c'est une gomme et un taille-crayon. C'est incroyable, non? Il n'y a que ça comme choix pour cartable ici dans ce magasin. Est-ce que c'est rose ça? J'aime bien essayer mes cartables avant de les acheter, mais cette fois-ci, c'est pas possible. Pourquoi décorer le magasin avec des cartables? Ça n'a aucun sens. Ça, c'est un pingouin unicorn. Je sais pas si ça existe, mais bon, j'y prends quand même parce que c'est bleu. Je suis super énervée parce que là, apparemment, j'ai échoué. Je n'ai pas trouvé de cartable rose. Il n'y a pas de cartable rose dans ce magasin. Regarde par exemple ceci. Il est bien beau, mais il n'est pas du tout uniquement rose. Il y a du bleu, du violet, même du blanc. C'est pas possible. Regarde celui-ci. Il est super chou, mais on ne peut rien mettre dedans. En plus, ce n'est pas rose. Wow! Regardez ce gros nœud. Il est énorme. Mais il n'est pas bleu, donc je ne peux pas le prendre. La couleur rose et la couleur de Chelsea. Donc si je veux gagner, il faut que je la cache quelque part. Dans ce sac. Ce sac, elle ne prendra pas ce sac. Oh non, je le cache là. Elle ne pourra pas le voir. Haha. Donc voici mon panier. Il y a pas grand chose. Je n'arrive pas à trouver les couleurs uniquement roses ici. Je ne sais pas pourquoi, pourtant le rose c'est une couleur magnifique. Mais là par contre, j'ai un grand cahier, j'ai une gourde, j'ai un kit avec une règle, un stabilo. Bien sûr, il me faut bien le stylo friction, j'adore. La trousse et une gomme rose à l'intérieur. Qu'est-ce que vous pensez les amis? Est-ce que vous préférez mon panier ou le panier de Verity? C'est à vous de choisir. J'ai trouvé 3 stylos géniaux les amis. J'ai trouvé un stylo robot bleu. J'ai trouvé un stylo dauphin. Un dauphin de mer. Waouh! Et aussi j'ai trouvé un stylo avec une étoile et aussi avec un dauphin. En tout cas, je préfère le stylo avec le dauphin. Il est trop chou. Oh. Ça me rappelle la mer. Quand j'écris, je suis dans la mer. Oh. Two hours later. Verity mon cœur, je crois que j'ai gagné le challenge fourniture scolaire. Bah non, pas du tout, maman. Bah si. Non, t'as même pas trouvé de cartable. Est-ce que t'es sûre que j'ai pas trouvé de cartable? Oui, moi j'ai trouvé un cartable bleu. Mais qu'est-ce que ça veut dire, Verity? Je croyais vraiment que j'avais les meilleures fournitures scolaires. Hein. Bah non, sans le cartable, tu peux pas aller à l'école, maman. Oh non, c'est toi qui gagne? Oui. Oh, mais c'est pas juste, Verity. En plus, moi j'avais trouvé des cartables. Hein, mais... Tu avais trouvé plusieurs cartables? Plusieurs cartables. Bleus? Rose? Rose? Non, je te crois pas du tout. Si, j'en ai trouvé. Oh. T'inquiète pas, maman. Tu peux te rattraper. On peut faire un swap fourniture scolaire. Un swap fourniture scolaire? Oui. Et comment... Mais c'est pas un challenge ça, c'est juste un swap. Oui, mais maman, on va s'échanger plein de super articles d'école. Ah bon? Bah oui. Bon, j'aime bien les swaps et j'aime bien les fournitures scolaires, donc pourquoi pas. Disons cette fois-ci par contre, on ne fait pas 5 articles, on fait 10 articles. 10 articles? Bah oui, 10 articles, incroyable. Est-ce que tu es partante? D'accord. Enfin les copains et les copines, si vous avez aimé ma vidéo, n'oubliez pas un pouce bleu, abonnez-vous et appuyez sur la cloche. À la prochaine fois les amis, gros bisous. Mouah. Oh.